sara mai. Manumanu sere voli e loqu e mulo cake na mosimosi. Isa na wadrabalavu niu tu taudua tu. Ena ruku ni veio, vula cila lai rui ka tabuto. Cavacava sotili na kena dede. Meu mai vesuki tu yawa eke. Malumu ni kemu irairai, sobo sa vuloni me guai. Seyavu noqu galili, niu rogoca voqa ni domomuni. Vakalevi au mai, na gadrevu ni mai utoqu qo. Leweni noqu noke voli, a ni vula na kemu domoni. Isa sa vaka e siri drodro, lagi na bogi oqo. Me cabe na ivola siga, e loqu lei e yaluyalu lalado. Cavacava sotili na kena dede. Meu mai vesuki tu yawa eke. Malumu ni kemu irairai, sobo sa vuloni me guai. Seyavu noqu galili, niu rogoca voqa ni domomuni. Seyavu noqu galili, niu rogoca voqa ni domomuni. Ia, totoka na kena ya mai vei iratou na ilawalawa na O Vulavula ni Dalai Dulevi, Noqu Daulomani. Ni sivi toka vei keda na 8 ena 24 na miniti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kaci vei keda na wase ni gauna vinaka qo. Eda sa donumaka toka mai qo na gauna e dau voqa voutaki kina, vasikataki kina se mai tavoci kina na veisere vovou eso ena veiyakavi qo mai na Moniti, na yakavi ni siga Vukelulu kei na yakavi ni siga nikua, na yakavi ni siga Vakaraubuka. Vakabula tiko ga yani vua na itokani sa sema tiko mai ena bogi edaidai. Rawa tale ga ni vakaleca mai na nomu veinanumi, vaka kina vei kemuni tale ga na sa duavata tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo, ena sa donumaka tale tu ga qo, sa live tale tu ga yani qo na noda Viti FM page, Facebook page ena bogi nikua. Rawa ni da veinanumi tu kina ena bogi edaidai. Vakabula raraba tiko ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Ena, da vakavinavinaka tale ga kina vakalevu vei Paradise Beverages ena nona tokona tiko mai qo na program qo, rawa ni dau mai vakataucokotaki kina na veitatadra eso era dau biuta tu o ira na daubuli sere me baleta tiko na kena dau mai tavoci na rogovaki vakadua ena loma ni sala ni kakaburaki na Viti FM na nodra sere ka ra biuta tu mai ena vica vata, se ra vulica tu mai ena vica vata na macawa, vica vata na vula. Ia, qo e dua tale tu ga na siga se dua na macawa era dau mai teqa cake kina se era dau mai taleitaka kina na vuku ni kena dau mai tavoci kina na nodra sere. Ia, na macawa qo e rua ga na sere vou e mai ciqomi tiko na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Eda raica tiko era sa cakacaka tiko vakaukauwa na daubuli sere ena vuku ni noda vakamarautaki tiko na lewe ni vanua. Veivanua cava ga eda gole kina, eda na rogoca tiko na ivakatagi ni sere ena vuku ni na sere eso era lagati vakaitalanoa E so era buli ga, me baleta ga na vakanananu ga na nodra dau buli sere. Ia na yakavi nikua, au mai vakalesuya tale tiko na vuku ni vakavinavinaka ki na matasere qo na TBM, ena nodratou mai tavoca toka na nodratou sere ena siga Moniti, ena nodratou yalovinaka ka ratou mai biuta kina na nodratou sere ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Vei Tix kei ratou kece na nomudou ilawalawa ena vuku ni na RFMF Dance Band, ena vuku ni sere qo, sa vakavinavinakataki tiko kina na vuku ni yalovinaka. Rawa ni da mai sarava tale kina, ena rawa tale ni na biu yani ena Facebook page, se vaka kina na vuku ni nodratou sere sa toka qori ena YouTube, na TBM, na yaca ni sere, na Veikilai Mosimosi. Da rogoca yani qori na domodratou na ilawalawa na TBM, na Veikilai Mosimosi, e. Qo ratou ga na matasere mai na mataivalu, se na matabani ni mataivalu. E ratou mai biuta vata tale qo dua na nodratou sere, dua na nodratou sere a sa rogovaki oti. Ia, Noqu Senilili. Ia, dua tale na nodratou sere qo, na nodratou katakatoni vou, e. E rawa ni vakaleca mai na nomu veinanumi ena bogi vinaka nikua. Na veinanumi tu ga da rogo sere tu yani ena bogi edaidai. Vakanamata tu ena vuku ni Moniti macawa eda sa vakanamata kina. Siga ni cokocoko na kena siga ni mataka. Marautaka tu na bula. Da sega toka ni kila na gauna da cavuka kina noda icegu, e. Da kila vinaka na sere qo e me baleta ga e dua na yalewa. Rau sota ga kei dua na boy Melrose ga qo na vale ni marau qo. Rau o na yani valailai. Yacova na gauna sa lesi kina na cauravou qo ki na Vualiku, lai veiqaravi mai kina. Vitu na yabaki na nona veiqaravi tu mai kea. Sa yacova na gauna sa tekivu guilecava na gone yalewa qo. Gole yani i na veivanua ni veisaututaki mai na tokalau i loma. Lai lesu mai ena dua na yabaki. Sa guilecavi gone yalewa, e. Ia na gone yalewa gauna qo sa yabaki 40. Rau sa o boy ni lesu tu ga mai sa lai vakawati tale. Ia gauna qo gone yalewa se galala tu ga mai Amerika, e. Kena isere qo. Da vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages, vei kemuni na sema tiko mai, le tolu, dou sema tiko mai qori. Vakavinavinaka tiko yani, dua ga nomu like, dua nomu share ena bogi nikua. Me baleta tu ga na da tokoni ira vavinaka na veimatasere era dau mai vakamarautaki keda tu, ra bulia tu so na sere me da marautaka, e. Totoka na domodratou na ilawalawa na TBM ena bogi vinaka nikua, na veikilai mosimosi oya me baleta tiko ga na italanoa nei koya na gone yalewa, rau a veirai ga kei nona itau ena vanua ni marau oqori na Melrose, ena noda koro turaga, rau veikilai toka yani me yacova na gauna sa lewena kina na cauravou na noda mataivalu ni noda vanua, gole sara vakamataisau ena nona lai veiqaravi mai na Vualiku ena loma ni vitu na yabaki. Rau veitalanoa tiko kina, yacova na gauna me sa gole kina na cauravou oqo ki na Tokalau e Loma ena vuku ni cakacaka. Ia na nona toka mai ke loma ni yabaki dua, sega ni kila tiko gone yalewa ni dua tale ena loma ni yabaki vitu ya e rau sa lai veitalanoa tiko kei na cauravou oqo. Ia nona lesu mai na yabaki dua mai Tokalau e Loma, sa mai goleva ga o koya, o koya e rau veitalanoa tiko mai na Vualiku. Sa guilecava o koya na veitalanoa rau a vakayacora tiko kei koya na gone yalewa, rau a veitalanoa taumada mai Melrose. Ia sa tiko mai na gauna oqo mai na vanua levu ko Amerika. Sega lala toka ga na gone yalewa oqo mai bulia kina o ratou na ilawalawa mai na RFMF Dance Band na kena sere e yacana tiko yani na Veikilai Mosimosi. Vakavinavinaka levu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni mai voqa voutaki kina, rogovaki ka tavoci kina na noda sere vou ena yakavi ni siga nikua. Ia vei kemudou ga na turaga, na marama, vei kemuni na sa qai sema toka mai qori, Titus, me dou sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Rogo vinaka tu yani na vuku ni sala kakaburaki qo na Viti FM. Vakabauta ni sega ni yaco tiko beka yani vei kemuni na rorogo ena bogi vinaka nikua, e. Ia sa na mai cava tale toka ga i kea na noda wase ni gauna oqo ni rogo sere vou. Vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages. Vinaka vakalevu vei iko Titus ena vuku ni nomuni comment. Qori na nomu rai, nomu dodonu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko, e. Kalougata tiko na bogi vinaka nikua. Na itokani yaqo Makera Sekaseka me yacova ena macawa mai qo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka.